Kadang yo, antah kagalak den, ha? Antah kaberang, antah kamanangi, antah kawaa. Tasok di sabui, kok kado kabacaka di rumah tanggo, masalah di rumah tanggo. Ijan diumbarkan, jadi umbarkan kok ka media, kok ka urang, ka pagi-cikici ka urang. Ya kakak gitu malah. Kalau ada masalah tuh di dalam keluarga, bacaka je laki, bacaka je bini. Kalau kababaliak yo nyo, kalau kabelo-elok nyo pendam surang. Jangan umbar-umbar. Abe ko la talanjoy ba umbar-umbar ko ha, masalah wa ko nan pelit bana, masalahnya kini ko nan payah bana, nan rasunyo bana indak kababaliak lai. Ha? Indak kabaalai, basa buyan ka orang, ba posting-posting. Ba ungkatkan di ke media. Asa inggolo dulu nak kabalaporkan, lagi kini macam begitu. Nan ujung-ujungnya, nan orang lah mendukung ko secara moral di boy ko ya. Ayo kana tu guno laki bentuk tu, kana guno bini bentuk tu. Da iyo tu do. Inyo palake tangan, inyo pampok, inyo pamabuak kwa. Inyo nak mencari do. Dek awak lah mengumbarkan keburukan laki, keburukan bini kwa. Nak sudahnya beko orang lah sibuk kwa, magi dukungan beko kwa, ma ibu-ibu hati kwa. Ala sadolah orang ibu kawa. Ujung-ujungnya kwa ala karyang ayah salero kwa mangicek tibonyo kwa orang-orang yang peduli tibo. Ujung-ujungnya babalia. Tu mangkonya ring kicek mata kwa. Ya kakak kawang. Kok siala punya rumah tanggo lah. Besok ko ada kalau ada masalah di rumah tanggo tu, jangan umbar-umbaran ke orang. Ijang menyabu-nyabui ke orang, cukui awak baduo laki bini senang tahu. Kau dapat jangan tahu orang kaya, kalau bisa ditahan masih sayang, masih cinta aja lah. Ijang disabui ke orang, jadi cerita-cerita kan. Kau orang lah tahu apa perangai laki dia bini, wak gaya kau bini kau perangai kau laki pelaki tangan perangainya gitu kau. Laban ciro cari laki wak, aja ibu orang Jawa. Pada akhirnya babalia kalian balia. Nah orang lah seso sibuk memikir kalian. Ebo orang sedunia ada gara-gara kalian kuah. De ibu orang menceliak kalian. Jadi besok aku ada apa-apa tahankan saja. Lai tarang hari pangkat turiak kau tu bala. Wa anggai lagi ni kok masalah ke biniang ini kok buruak ke parangai biniang tu. Yang kicik-kicik kau orang kok kan pakai je biniang tu. Kau cek bala. Kok baana laki kok kepala ke tangan laki kok kepampuk ke pamabuk ke sadalahnya. Kalau inyo jo kok laki ko tu antuk muncung tu kwa. Para kepampara lu ko jai muncung ko tu jo pinjai goni tu. Jangan ko sesabing ke orang. Abe ko orang ko lah magi dukungan iko. Oh lah ibu wak panjako. Lakinya pala ke tangan, lakinya pampuk pai sadalahnya temperamental sadalahnya. Ala ko laporkan bagai. Abe ko jo-jonya ko babalia. Jo balia nak malu chen ka malu tu. Mama buat sama atau orang yang celai ikut orang cek aku ada dulunya masalah tanggo antuk salaleh. Jangan diurui leh. Kok sia-sia kini kok kawan wak masalah di rumah tanggo je apa tarimo salah nak perlu jangan komen leh lah. Termasuk jaden komen kok sakit li kok memikir orang hibahnya dapat laki bentuk tu. Tapi fikir dia sesama padusi tibonya kue. Entah ada nan nengak, entah ada nan cadiak, entah inyo nan nengak, entah inyo nan cadiak kan nak jaleh di dan tu. Dole terangan pangkat tu ya kau. Bisa ada masalah sama tanggo tu yang saya sabihin ke orang. Hantuk sewa. Jangan disabihin ke orang li terang di pangkat turiak tu. Kau tidak seseorang sadalahnya, mabikir sadalahnya ibu orang kawak sadalahnya, kau tu tahunya. Yolah itu hak-hak kalian tibunya. Tapi saya indah-indahnya kalau kau balik lagi, bantu arasunya indah tak pisahkan. Ijan umbar-umbar ke media tu li terang di pangkat turiak tu. Yo, yang kecil nak li terang di pangkat turiak tu bala. Simpan salah surang. Kok cakap dia laki bini je sesabi yang kurang bala aku ndak sesulu bang.